Mae'n teimlo'n rili cynnes a diolchgar i bawb sydd wedi troi fyny rili. Mae pawb unai wedi bod trwy cancer nhw hunan yn nabod rhywun yn ei teulu neu yn nabod rhywun yn bell sydd wedi bod trwyddo fo. A dwi'n meddwl bod o'n taro calonna llawer o pobl am yr elusennau sy'n cael yr arian yn codi tuag atyn nhw. Mae hwn yn mynd i meddwl rhywbeth iddyn nhw gyd mewn rhyw ffordd o'i gilydd. Mae dangos bod y gymuned bêl-droed yn un sy'n gallu fod yn dda iawn ac yn support masif iddo fo network lle a mae'n bron iawn fatha teulu just pan ti'n y dressing room na ti'n gorfod rhoi bob dim a blood, sweat and tears bob weekend efo'ch gilydd. So na, mae'n dod â pobl at ei gilydd a mae yna lot o hogia fan'na sydd wedi chwarae dan Sean a falle a sydd dal mewn gymaint ac dal yn cyswllt efo ffrindiau. So y lleia allan ni'n neud i troi fyny ddangos dim bach o gefnogaeth o ddeud.